mambi ende engi ya nigaragire chinsa ibere chiabono mambia asingo kwali nibene asomoroberio wensakia omogeni olia twaganyete ime yomoroberio wensakia obeirega wikira na bene ase tokomonyora emo ase mokorwa ase omochie o Dallas ogotoka ense ya United States of America tarionde korende Nelvis omboto oyo okora amangana arengete amangana alia yobonturira na boigo amangana yekerero ase arachigotomania ase oboime obuya bobogacha amaliko ase bintu biri okora ensemo elia yobonturira oberekirana ime yomoroberio abwensakia emambia yabon uyaginiti bene buna naikobatebya emambi ya rero boigo nerishabiki enamba mukuru ase omotie olia Dallas umatedo wata mashabiki ande kurwa nsemo chiria obuna chire cha Minnesota atokumonyora Kennedy Gisemba are chairman ya mashabiki onzi kurende asensemo elia ya Dallas. Mr. Elvis twakwiro bonyakerogo wa Dallas na wentere ndivyo mana sana. Sawa karibu sana byomoroberio gwensa kase faida yomuriria Ondizi TV tumanyango amariye tago ayeningo naende miro mukeye ogokora ambia mana sana nagokire mana sana tigandara tabanga wa kira byamento because wakire buja yani igoni wetenga gonde inka no nyiginka nare singenjo go mkaribisho kuya na inde to manyete no musiga tebe osea basongo ba tebe to translate go check singa charity begins at home na bogo to onjore job what that means nga obiyang ebo wansera inka Terrible. Buna kwa kirenga enjera onye gotete wikira abantu osikokonya abantu utakiro cha kirenga nabo igo owanserenga so na goke sana singencho already ase gasingo koraga ga buna omwanzilishi oso uyo wansete via Serbia EPCO Consulting via IT kose information technology kusamangana ya upia asite amangana ya IT yani ase amangana mitandao amangana yo connect even now technology already job na mwa watrende in this way connection and na mogo to connect from andon siestra to kenanye na Australia na Europe na America na mwa connection yega so yene no bosemyo maneno mono bolito bartaba no musino monto mongaini so asa malieta so wengi ngorko Elvis Ombocho seiton geroka amasege the audio disappeared for a minute. Audio na ne problem kidogo, but I hope you can hear me. My dad ka Caleb Omboto, Ongira, Korwadi village Yamasege, and my mom, the late, we lost Babaya and Fego. Mong in a Presiba Kyomundo. The Buddha thing Avant Vamino, Ase Okonyara. And that's why Kiki Ekogerato. So wetrendira moika go chego kwana samangana ekiagera wata vanta vange sana cheito ga bunka basomete muna vanta vangai basomete computer science basomete degree chinyinge lakini jiga sinchio so una to kwendro kwana job in a few minutes chitage kachire go chimoto go chitare koranga na ki EPCO Consulting ya ansere ko bwatra na ko konya avanto seito ga bunka kwanyore chigas no nyini no go college guys na president Mugambi Ruto president Ruto na taratenga our young people tiga banyare go correct banyare go college guys online so Kenya igerense amaria the most connected kabisa se avanta bange wale online igo onye bago kora what viwaka nyara go kora se Facebook Instagram Snapchat all the social media inkirenda batanyare go kora masoma ya online so nabongo mbate connection hiyo ko bwa trana abantu ko bwa city country 26 chinse 26 ase
aba aso kwanya abantu banyora chigasi asenjira ya IT. Ere byake gima asengenjo yenjira agenda tokonya abantu konyora emirimo nabo igogosira abantu asinsemo au ase okonyora emirimo nabo igo kwegendereria ase amagimabo asikondo muntu muri Ndizi TV nabo kwenda tobwatu utera senchira yomtandao oito o Facebook Ndizi TV News digital asensemo area ya YouTube Ndizi TV News nabo utera somtandao ito www.ndizitv.net osonyora chinsa emerongebere nanye amatuko atano nabere ibikwe wego wetera senamba ito SMS 0792192834 nabo na osangana ito wetera senchira ya WhatsApp 0792192834 kodin torachi goswa asekirenga kiritiko lero ekero kurigeria obunjireria bose ebyasara imense ya America asamangana a technology na ndekero kurigeria nensemo ya Kenya ngaki okoranga etobauti nere liero Ego number one bwato moko komanene mono kororabune ense ya Kenya ige bwate timono sana asamangana ya technology kubwatira na buna abantu abange bari abantu abakabange igo bamenye tamangana internet mono sana igo Kenya gerense ngaini no muzino monto mongaini mono as you can see no the way we are una to connect liga so lakini rende bindombire bike binyolire kidogo because unaona se amangana yoko tumia data go search number go kogera go kumanyanga na kibi asara bikogenda example go say example daru Jita bwekero kwa mbo kalera mambi waeche gansi, right? Onyo kwa kwa gendiga dia ogo chabwe studio. Osa kulikero liye ekwerende warning elia kwa tabinga magutango kwa erare. Inkyo kole ngikira ave osa kwa gendra kwa gendiga liyo odatenene dio nyebeka maguta. Egari yo ikete nini? Teko genda kwa genda. Ego tenela taribo ego wono china bangwa chiro racha kota evinga warning nere gaiga lakini kwa gendera lio kapa wono what could happen na wona nyore ya kodi meira para katika tigoro so onye unless onye chinambe chichire chitaribuya na litira kwa obolimo so igaiga America mono chinamba ego sete data nere go tumia Quran ebiasa pekam Ekaro ko yande supermarket iga America kugura usina mabere totewe na mabere wachi kugura mabere yuto ko yenyora modu supermarket igo ko yenyora magega supermarket but nsago kuboli no nya algo tamo ko rengali why mabere ya ara magega kuwa modu supermarket aha elineri boli likwamba ko ngaka sengenjo ime ya Kenya niko tunalete konyora mabere counter okwenda kwa bugulia mabere nyina ya 50 ya 60 shillings bono tomanyi anga so we inki ekogera asensi America moligelio ndizite nangani kumanya nerenga inki ekogera bose akobera na supermarket Exactly, because I'm aware of now when I say this in America, to go at the chamber and the twins to get a to come over and move at the Igabu. Igo, Kirama to Caverata to go and the supermarket, which Kogora, I'm aware of you. So, I'm aware and Nara Kogera, Abantavang, Monovang and the supermarket Kograving to Window. So, what's happening to Motu Vega? Job Navago Chatavena Ki, Maverna Tengo Yadiavana, Agori, Ayavoli again. Lakini Asakove Kumayega, Navoko and Ovori shopping cart, again to Periogo shopping again to Periogo Okove Kerevinto, to you go to the supermarket, right? Okeborio and Richmaya by the time over so Kago Igoro, Quavori in Teving back in Yotavang, because Quay and Aqua Umugating with your Korekurwa. Where we cake in Chile, quality soda. So by the time Mukwirana, you go call the shopping, a tiny deal to cover and but you know what? I say, yes, sir. If you want to buy one, to the cheapest monopo, Kuba, while it's a wake up Mavemo, two guys, which you will So you can sing psychology, we say what you call
mindset. Mindset is the new psychology of success. Yani obongo una bilengera de vito na vincerenya yogo kova to succeed in life. Yeah. All right. So that's an example. Come on, that when ngaki agotumeka. The other thing I can mention, kera which kogolegal. Yes. Kera which kogolegal. Inki kera mona kera kogolegal mileage yegal. Yegal yoranyore. Usene mileage ya 100,000. Utayeta kogor. Mileage emia chirwe mia nando nyore gari ndetebe mileage ere ko se 100 mia pacha misin ala ne ko nyora mileage maybe ka roko gende telego su oyami ninga the mileage yo ko rangan onye the numbers are not working china be sinjiro karagasi igo eminetinga njiko kwanya the same thing when I want to do kwane luge toina igo ko understand because we ingo share tore eloga amo lakini onye dinalo kwane luge ndo tali ko understand then communication tay so data nero monego tumeka gaiga ko make business decisions whether onye ko wata bandoli gete gas ko sei komi na vesenchio igo no nya ko endra ko waka na monzi ko so gotiga babere bagende ko sabatato waka ne bali kunya ko se o wake yo mashahara ko se o government onye biashara vile government chimesa onye biashara vile bobe then you make a decision so those tinambe cho data is everything and you go determine killing to get over nowadays get was the credit ere yake gina na dige to ken the commission go kwa ndanye gitari upi mgo sine sky chinamba chiriba ko tevi mutara ko ligere chinamba insebo saiga ko tevi nga chinamba echi onye njimine tikende ke msia sore toko njibwa temani kera nda ko tevi nga na ko ile chibesa emiem ndaba tebe tiko se keto tebe usine $1 usine shillings shilling usine $1 it's a fault in error because na kwa resinga 100 inki na kwa ni chombe na kwa usine chimboli 100 usine inki na kwa so those numbers njibwate meaning so waliwa tuma tukuchitumia mono ga America that's why America will succeed mono original no nyen China ne chin sejere develop artificial intelligence kwa nyigure and all those things right kimanye the artificial intelligence go sina kiona nyoroke kusi lakini ngora ngie korunga obunga ni I think na bora ngonyega artificial intelligence matano na maleta ayandrete kole to butanta no kolende ekatuko iligeria no gutumika chi machine ase okwenekinga twabere to kwikiranye bintu mwanya bantabo nete gukora nabo njira na ko manyo murigeria on TV ikine kama kiabara kindi tiganda kunyolie kend egero ko ligeria ko se Instagram egero social media ko se Facebook go se to tebe TikTok right when egero ko ligeria video say TikTok for the young people for example egero ko ligeria amo na bekunya ko koletere chiribwanje te kulingana na vile una nini ingyo on so yon zinere ko tumika as marketing aso koligia nga inki job wanje te tikatomo tomere gaiga pamene ko beka ndanyene chi advertisement tikatine bintu ne byera kwa wode binte yeah all right asinge nje kubeka oboroso bose asumo no bekenya muri foundation asinkwana yaito yabono mambia engananere nagani tumanyenga ekerenga giteke no kumanya obuya bo gutumika data sivya sara nabo kugacha data akero abantu bako babako enekinga ngokora bale obunchele bwabo data ninkeke endaitorai matembaro baraka genga data nero eri kubora esimi kubora bundles data enere liye tubeka ngobuya. Okay. Yeah. That's one that chibando kuse bandos na mama le kuchiro nga chibando timwana ne ntomede chibando. So it's not the bundles. Data is numbers. For example,
no nyen ne kroko ganda to te we say Naivas supermarket or say any other supermarket sichiroko ganda ko da onye didi una ga America for example okonyoranga obwate customer number a discount number kwa ganda na I think no nyen Kenya kana chira na ko shopping go ko boli wale na no bwate ena bato ko ka points e ka kwa boli levi so varo ranga e ka picho ko ga bindo kiagora and one va build a database e go te wanga job ga go chaga go once a month go se ka vero mutin se ka to mutin so baadaye wamne ko ranga bindo kiagora va ve ki devian si via ve kwa mo via mana ko karaki va kwa usine discount but next time we jogo again to get to quite discount so I think in joko market even the nevio na vive ko era chinamba na chibono to mine te kero to kwa na ko ya data boy gonto kwa nenga enga ne ye chinamba boy gonu ku ka chama liko liyo mu omoka omoteja go takire to kwa ka chama likali aye all right what it is right ne no yani nariko bolinga nebe nga ne linga ekero monta kugura ebinto omuntu obaga kuli kama likali nsote banga omotejo yo ogoli degencheke naende nigagoja maega ya matukaya angabuna is that what you mean buno wanyo watu mi osine kadi ya ye bank gosemba ma yatenga oyo nyarebe kadi ya ne wa terieta oyo nyarebe o changendo kiagora so una kwa receipt ile kwa go lebinto as a computer ime data yu ya tigaro le kwa kinga job na hizo gora kinto neke one behind the scenes ye data inabeko ba china nera eko processed yamene kwa kino nyenga there been on in na kiwing so no nye even the local chitoka and local monto na wakumenga na wate chuskari go say komi na on isa no irenga chetigaire so comment karanga asivin de vigango le tambiri bibiko gormono manye karanga mbiri vingo and recommenda sivia sarabian all right erebuya kilima bono teto soe ase ensemo yawe kampuni ya EPCO tumanyango aso bwagare elieteli EPCO as ndibwate amalietande litenenerete naende nga ninki moko bomokora kuni kampuni ya EPCO consulting Igobona say EPCO consulting yodo kwenye chi company chiri chitagetago tumia data so to speak china mbicho wamenyengana kibago process kusena kibago andelera data enyargo kuba kwa for example onye totebo sinenya kitari bono to kwan totebo nga kwaidro muntu kusinya kitari onye abantu bakugenda lo totebo bago chikurwali ko mbabwe na bangi bakunyugusira kubwenya kitari ende onye kitari ende abantu ende barwali kubiya bababiya ayekero ko umuroiro omuntu minara abego benya kitari kiramuira eri abantu bago siramono gusineri bakurwali bababiya all right vivians na viviko kwa make a decision so data one to konya the business will make sense because wa lewe go understand igoro inki data yako area for example when I want to get the TV get moko and live abantu barenga join abantu barenga bale tuned in ingepindi ki mo kibwata abantu abange bago join mwamene karanga what is ngendo kigako babyase kepindi tra genrego ko adopt so to get replicate kenyare ko base ebipindi bindi so na ndalibu golio bantu kibako ligero na abantu abakego sina abantu abakatu sina abantu gatigati ebyansi na bibi to koligero to make business decisions go say uamuzi wa kufanya kazi so besides say kufanya company ngokanya telephone go train n'abantu and the convention you mwese kwa mokuru Nairobi mwese kwa mo aka Kole University ga Kenya akira Kole University aka egasi como bakuru 2018 akaenda Nairobi aka make poster
aka make posta gata bangonye ga simu ko yoga wa te ya wa te form 4 aende ta wa te aka yende university aka kora biya ga ko lakini ga stay aka yende street Nairobi aka make posta aka te bangonye ga si ikiagera na somire lakini timbo atigas wana bantu bagata banki kyo karo kwa letero so ko enda ko beka chi sign para negasio taget lakini era gata banji ni manye de ginta gata negasi ko liyo yo gongonya kare angoni ekeronde ga se kunyo konya bantu kunyo chiga siga ga America for example na mona tu akonyira bandanye mirongo kianda ne tano ase okonyo ga se within miaka mwaka ya maneno simia kevere na bantu omonda korosi anya korosi ves chinge bona korosi ves kusemara gatato chiria lenge korosi asingin juyo go join IT kiagara itine wat bono muswati yo mo sanyo ya magatoma ebiche aga ko ebiche ka viral in Kenya ekagenda se social media ega circulate asingin jo abantu bakumetinga ntwanya kwa abantu bagotena para ne posta go advertising ngonye gas one kero musani you my friend yato maybe che you go just send nganye legal ngataba umusiko tabwa tio obare mo banene so I said let me reach out to Dorenga na kiwana drama konye ngamo akere simi korugaiga ngamulikele message actually igana nyorete nga gabwate chi message chinyinga abantu bamulikele nga bategeta komo konye lakini abandi namachia sobali ngamulikira gatabana EFCO Consulting kuru Dallas USA tigangondorenga senimba ndoro sembangoni musiko yoga to akeresimi akanga keresimi back ngamo to zoa zoom na to kwana na ega kero to zonga nganyoranga no muntu omungaini sana lakini wane kasi abode then kamubeke program ye toga iga EFCO como somina como konya anyore ebintu biri amiseti egera nyalo correct nyalo konyora guys within 4 weeks singing jare ngomo domo somo de moire te geka 4 weeks aknyore guys Nairobi ega singi ega CNN bono ega I am proud na you know mna omusiko yonyore guys Nairobi na inde ga yende konye family yai na inde bono igo igendo na algo tawase ko osako manyega job chiga si chicha ai chigo chiga si chicha technology abantu abange sengi mababwate eware our Indian brothers and sisters abantu babwate chiga si but intwe aba Africa go say abantu abagusina nabagusi ngi abange baito totally chiga si asengenjo 1990 it's in India egatabanga abantu baito tikabasoma technology waka emphasizing abantu baito basoma technology one bakasoma nogenda Australia nogenda UK nogenda nichaga ya America or Canada most of this tigasi chinyinge n'abahinde bachiwata so that's why I said in doing the total the same thing ngachane consulting agency gataba bantigatokora what they have been doing that's ibona nera ya leta wakonyera abantu abange kabirevyo ekabirevyo kono ganto gwata abana kuru babugusi bago take these classes as a Zoom online banyore chigasi bona se Kenya abantu bari kirubane we were focusing on America lakini gataba tigango tokore charity na twata batigan serenka so go sponsor drama bakego bari tokoranga benyarete so to discount ya masoma ya America gari chibes chinyinge totebe chilo angi $15 lakini ya Kenya to jikorera ni $60 a course na ndo wamenya kwa coaching wanyore chikasidende Alright. Abasai mbale baenda toto tengera emambia ya bono imense icho ya Kenya. Watebanga ugakonyo musubati yu nonda tokokonya abasai. Intera kiye abasai barabe bagogoikera bose hoikire kampuni yao nabo yokwegwa amaigelyo nabo igokone kinga babe bakonyora emerimo twango murubirio babwendrete kubwatia.
Ige ne tege to koteba ngeringa abantu baitomba somete sana. Omusi okolire ese everybody bakon chibando bawni chimboli bawni chombe. Ba make sure ngabana ba chile school ko som. That's ikina kima eda my mom na dad ba ko teba baga ngonya ganyara ko som. Bono obo kongutu bwate mbolinga chiga sinchi mbasoma ndela kini ga sinchi yo chisaini. Bono liswali da ko wal job ndire dinga abantu aba young people basoma tempe. Inki baya ndele ko karabono igabuna chiga chitai. Abange babo nabeyingote banga nigo abange babeire bagusira ase ebintu bitali bironge maybe babere babasoa bakora obusalia kolende abande mbara konyoranga nasomere to bwarimu lakini rende asinge nchemere meta iyo ochire bakora usuno bonjoria ebintu bingabuni ebyo think tali iswali na binkwera linga ekiagera na abange basometa boto batimeremo bakore ebintu akolende asobwenge ekina kiyo konyoranga abasabange bakora asinga kiyabono na boygo bono checking na rengertinga ngekura konya banda bami mbara ro batake ko soma ko yandra komenta masom no soma gen degree and ons was amelete amangana IT on the wensi o tageta ko kora na bakonya kora mangana technology on the wensi o tageta ko kora na bakonya kora onye ga tagete obeka omoyo aso kunya kora so buna wono umwana one of our engineers Oyonya Letegas Mombasa the other day, no more see from Wamenja Nairobi, like Nanyo Letegas Yakaganda Mombasa when you call Nande Avande Oyomo Anyo Letegas, Nairobi, Ago Correga America. Don't you be aware technology? Ago Ekerotoko Kaga America when the bonus has Techabutuku. Ekerotoko Boka, Igabo Marabo, Bono Mexico, Nairobi. Erega kuboka tadi wale na kwa no yono munga. Iga kuboka mara limara sa 11 cha mara wao. Na ndio kwanza kwa kolega si America. Lakini lende ni inte to tanga ban tombero bado wamanye tenga yes na boko kore ega skwando si keren se wa abebe tokoro kanaki. Global village. Wana tore konde Boko kolega si Australia kuru Kenya, na boko kolega si Europe kuru Kenya, na boko kolega si America kuru Kenya. So ikina kinta na kinga ndeta ko tawana tuwa terene, toko nyabantu baito banyar go create opportunities chechigas beyond Kenya. Na kiyo President Ruto agata na bantu baito tiwa kale join this technology online bakonyek. Yeah. All right, yeah. Gosena ntangiro nyiro leri bolio liane asenchirende ngobolinga nchera kieye omusayo totengerete mambia bono on Dizzy TV murabe mukumusira anene mono asokonyora emirimo gingo kwandira Epico Consultancy Epico Consulting. Yeah. Bueno, number one, emirimo tali onde bwensi okonye koronye traba tayari konye koro wikosomere una bona detail what we going through the training on the poko ba menya ta yo nyata correct trazo mero menya ta bi so the banga no so mero kendi kan se kero change into a sector now we go so mero manganai so na kire ko ere kra ba America ba wa kana chiro ko se combination chida ko yanda masoma ase o wenge aba Kenya bonds se chi country region G7 if go back and $60 it costs here which costs up to kora $180 also go translate to my travel but also going to it show as a cost here munda kore college and so coaching and job placement of mokonyo ko guys. Igorende Njengoranga, Nelson Mandela, I think you actually had a host more recently, happens to be my cousin, Dr. Albert Mugambi. Yes. And Mugambi is one of the professors that teach at Gabo, so me University of Mugambi. Yeah, now kwananga agakot Nelson Mandela na kutebete. Education, sama somo,
con cocinar na Wancho Murele Ndizi TV nigoto ende tego sanga nere Mr. Elvis Mr. Elvis Omboto oyore omo nene anene monokurase kampuni area ya Eco Consulting yogenda totoera igoro chinchira au turabe tokogenda kwegenderia wetera asenchira yogotumika chinchira chekerero anene mono ase ogotumika amaliko asekera engana agokora obera uponera anene mono igoro yengana erengete obonchurelia ayeguno monchurelia no bwenderete kone kinga nkukachole amaliko yabateja bagoja ase obonchurelia oboli buao nabwe kone kinga ngotumekole chinchira chekerero ase okoro bunchuli bwao takobanga no muntu okore stock kwa ilionsi stock tumatinga yogo chinga yokorwa ne bwenderete ogotumeka no nechi computer bose chinchira chekerero na bweseme chinchira chukumanyanga onye nabete inkoleta chibese ngachira sebya sare byane wetira asugotumeka chinchira chekerero nabo orabo kone kinga kwabere kwa kwegendereria ase obonchuli bwao nabo igo obero kone igoro yemeremo ere ase chinse chiri chisiko asende usanganere ase emambia yabono abaendrete wotomanya amange igoro yebintu ebyo bigendrete imechinse chiria chisiko tukusabo kwabirwa asengencho yokuburukana kwa maliogi nabo igo nige network yatamate asikolende mwantu Ndizi TV omogenione obeire gakwira na ime ye studio ya Ndizi TV emambia yabono nkwambo lili boli alimonga $180 ase chibesa chia Kenya nirenga ndotenga egere chiribu emerongo evere nainye nechisiringi emerongo 24,030 china chibesa ase chibesa chia Kenya akatukuligeria $60 nigego cha 8,010 chiribu isano na isato na ikomi. Yes, ateno turango asense media bari so ime omorobero bwensake emambe abono ndoche Victor Omondo migenda tanga Fred Nyandie kamusioma korwa Nairobi West iga tinkova ginkomocha no baramo na mwanyanchange family ndoche boygo atanga tuned in. Mwalimu Edwards anasema good morning, following from the comfort of my bed. Kama sio technology ningekuwa kwa sitting room tuned to Ndizi TV. Kwa ufupi, technology is the way to go to let us create awareness. Wate banga wete technology rero taraboka gochikuliga le TV aye elia vete sitting room and the bwati wete ra sesimi aye te banga technology is the way to go. Klaus Nyakesa dama watching live the show Malsera buna kawaida wakili buya live from hometown Mosobe Nyamira County. Ndoche Brian Ayunga watching live on Ndizi TV. Mayaka Mauti tuned in from Nairobi City. Eric Osoro kurwa Kiumburi Charo akondani. Beatrice Osoro Mama Purity Egesicha Kiamoning akondani. Ndoche Nicholas Ogega na Julius no mwano ye Sherina Bildad Kurunyansongo stage ta komocha. Ndoche boygo Edwin Omwenga kurwa Kiserian Dam watching live. Ndoche boygo Edwin Matagaro Brownie Onchari nikiwa estates za Nyariacho, the capital city of Nyamira tuned ndani. Zablon Palma Okoza kurwa Ayora Soti Mogrango no inde ime yomoroverio wensa kia. Dolphin Mora, good morning. It's a special day and a special beautiful day our mercies God has blessed us with. May I wish my family, parents and friends of all Ndizi TV without forgetting my enemies to have a nice day ahead. I'm watching you live from diaspora. No rushabiki leto Dolphin Morakuru asenchize mochiria chakatar na ndeteko gokera omorobere wensa kia emambia yabono tutarabutura emitambe tarabutoka ntu agenda tegosanga engana anene mono igoro yenchira mwendeteko konya abasai nabo okogendera Ewan. Igore ndi abasai abalika bago chandika nga bakoli ramasomo basomerere etimbabu atichigansi. Ekero umuntu akunya kugendera gusoma na komenda masomo. Igotro atebe nga asara deyo aso komenda masomo.
Sara teyo aso komentama song. Igo ojo mondo ka wate usine chiru wisano isato usere 16 18 tua kwana lende. Umondo na bago so adis every asievi bono to reconnected na injina ega mu ka laptop. Ka wate laptop na bago so every asievi anyare go konye ka adigi ka si se chinde. Tadi Kenya yoka no nyin Kenya rende chika sinchiro na bona buna kwana se walibanyo rende chika si abande Kenya lakini kwayo mo bonyo rega si iga America na bona iga bali bama nyeta mangana job na ndete ko wakira mbia mana sana so correct awareness because bali bama nyeta mangana iga konye kabare no nyine se ukwe oto tebinga abantu my people get lost for lack of knowledge, right? Ninga abantu igo bago sira singi ogota twara umanyi igo bono otuwa birenga twa konye kira ko manya bantu baminto twegaya minto bakolete ibintu biranyare go to konye pia ko koreta awareness iga job ase show yao egere waliba information is power ne ronde go drive the point inga ki obumanyi ne chingo. Yes. Alright, erebuya kegima asense mo elia yaba gusiba gendrete gototengera mugwate cinchira umuntu haranyare kubekera mugwate mitandao umuntu aragani kugwakire simi bose ko barigia nawe go ase amaigeri yayo ino nchira kiyara apeka go so asa amaigeri yayo mono communicate abakenya mono communicate na barabwa so what I'm on a website here, epcoconsulting.com. So na moment ako genda register atume maswali. Normally within 24 hours okonyora toera nilia machibu. Na okonyora bantu batena na ki registration for example nga inga kitoko register virasi for example to some these certificates. Na that's all go clarify that to igongo partner naba indi go provide go somia abantu baito because muna nate abanga baindi na bubatanga nete mono ase inchira ya technology no nyega iga America chiga sinyinga tubwate abaindi bago kora kuro India bago kora chiga si America inki abakenya batakole kege na baro pasomede so okoleta awareness go sobo manyogo abunga patavanga na uchingo tuwana toka pevya abantu baito bali orochingo mwana oyo nakonyeke use no nyine ase no nyine biasara bya orochinga nokonyeka so kumanya ogotaka kumanyanga na kingo tumia chinamba use amarieta no na yechi customer chacha kondo tutaba usimna bona tutana no muntu kumina abantu chituke pyanda kwa example omuntu kumina abantu chituke kwagenda usene kinyonzi kwagingirwe tuki lakini asteriyo no nyine lieto mondao koraki akolika yogo chakwa nyore haircut kwagenda lakini bono umonda segotabana tigambe ke eketabu gaiga umuntu kago chari kiri tariae ne namba yae yesimi umanye tekerajiro yingero nabo kumate nabo gutware customer service line yatabena ki umuntu yanataka yingero usere chiwekebere chaetre tigango murangeri norenga na kyagenda no mukwani tupasega ntabena naki we enjoy the hand to agogete sana so tutahari bono indi na ndogo chakuru yingero right bono yumini nga customer service kenda otevina America igentekere negeto konye tomono ga customer service bono gentonda otevina kumiri mono ekerongo taraga Kenya nachako gora kwa niyo sine family ito na botura agende sigete turangire gusino hotel twagende turangire to gukora kurwaro twasohoka natabanga biamono mi elweya me biamono etip nataba biamono osonye ne uber driver yange natabe elweya me biamono lakini bono sometimes I remember one of my brothers akamboni ngyo korwere chiba so akani
but ngama tevina e kero kuruga ne reko ro monto yo agendere ko kora egasi yunanda agendere ko nyekora biya ono customer service no nyine kero monto achire ko se o pregento ko plus to kai now Oma mugati echo kora o monto ko mugati ogendo kuma tenga biya mona so go jana torani mati so evidency is part of go onye kata ekya mangana maya part of data kerongo tumia maya ko well customer channel ko irana next time onye na so korangira hotel sino onye na so korangira maybe possess a guest house chi hotel chokorana and all that evidency no big program chi business America chi because customer service asencho ya tugenda kumulekera eliogiri yao niko omonchomerere ndizo TV kwa bere kukwimanya igoro echintira imechinse chiria changumbu bagendrache kwegendereria anene mono ase okwena na okulika amaliko anene mono ase obonjureria bwabo kwa Montimoneze TV kwa biro kuigwa obuyobo na boigo kwene kinga nona niko togo seminga kero moteja bira wikirana ansemeria ne bwendre togo kwene kinga nkuka chole amaliko buna omogenita bira otomanya emambia ya bono kwa kwene kinga omotejoli onyanga n'omuntu saloon ko kumutainga etukie styling ya yoko bina ya berege goche ninchira yemo turabe to kugenda gosema nawe konekinga abateja baongocha bare onye n'omuntu obwate supermarket ne bwendrete obego konekinga ngonyorore amalikaria nawe kuba goko yagendereria asentira eri engia kona turasumutimo koro moke kodendekera aba to kwirana ndobende gosanga nere Elvis Omboto ayotumanye amange igoro yobu ya bokorati ebinzo asechinchira chekerero nabo igwa amabaga yemeremo are asechinse chiria cha isiko tobasa uskangwe nande aseka getari ege tambe Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Kwekera bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited niko babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiriche spray paint no chire babwate keyboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, all Sansura building, angena kisi main bus stage, gusua kesimi, ase namba, enotisano naibire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Gochaso mwanchu muligiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobekita sini kia uwanjete toma ujumbe ngayeli takuza gochase namba 15601 uwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke
ine kwabiri gukuriye kimashini chingiya echura tume kasemirimo yao bono lichi buri yao narieri etuka ya Gusi Star Shop ibyo gutoka imiyomo cyokisi nigo yakoletere kimashini chingiya echo cyo gutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyokisi asebare nene kurutsinsa mu cyakisi kugenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyokisi naboko bakirisi migwetrust namba cyabo Gusi Star Shop nidukoregene asoko gure ibintu bigutumeka sege kigatambe asirigurirense agerera Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. TV nikotende gusanga nere Elvis Omboto oyore omurai ase kampuni ya Epco Consulting asagenda totomanya ase oboime igoro yechinchira aturabeto gukora obunchiria kubwatekana no gutumeka chinchira chekerero nabo igo obuya bolia bukugacha amariko ekerokora obunchirirwa nabo igo chinchira bagendrete gusira abakenya konyora emirimo nabo igo konya abantu anemono abasaye bali babeire bagusiria okwigenanga ninyore mirimo bose abandi mbaro nyorenga asingencho yoko busiria okosemeria soima babera baswa sebinto abitari bironge kolende egento no mogeni nabatenkwali nditsi koliga niga betebanga lera mali makeire amari motobwate nigare asobongo bwaito our brains is the land now we have aseke igesaku geito kiabono asego manyanga kobwate computer yao kobwate simu yao enjira chinchira nechinyinge urabe go kugendera nektabita ko tomogeni oito ime studio obwate obumanyi bwaime obumanyi bwaigoro ndo bwate enkoro endabo bibera katebanga inche tinigo chiko tigara no bumanyobo nchebwieka boikangendere kumanyia abande nabo yukuba manurira obujana boigo obubisi woli naberege nkonyora imiyandize TV okanora abego konyoranga astoko nona toko jare tote banga amatuko ande nkora tiga turamagana ali ito to abatoko banga umuri ali ondize TV nene to banetie abega kwemanyia aso wime umugene ito tutaragenda aso mutimoko engana nere kwagenda tego sangana inte naboko okoyo kwanera aso bwenge Igo na go tabanga ase amangana ibune yede biashara job yango bolinga ekero kwa cheto kalingerwe tokia ekenyozi gerikwa cheto kalingero mbakora ngerete bakago chekinga indio kuza kota 90 bose bali ko korange injeka tu akora ni nere na mwere chipesa okenda nduri kukona ngana inde 90 Okay, bueno, usa kugenda kenyonzi kai babwate rietari abakumanyete nga job. After maybe 2 weeks ibera barore ngogo cha maybe every 2 weeks. Mbata kityo genda kenyonzi kende. Yo bago ko tabana tigatura rangeri ngo job torore na kyagenda the job na kyabugwa kire na kiyo njogo cha gocha ko kingero. Amangana make akomeki eto bauti nene ase no nyino go appreciate ko so wa kombia mono. Gose asoko karibisha chi customer. Lakini rende munango tabanga ekero na achiri munanje gutara Kenya na bokonyoranga a challenge to bwate customer service. Ndoyo manyete biyego. Na customer service yanyo ngakingo hudumia abateja bane. Gose chi customer chane na kingo ba treat. Ngo bakirande biyamana no nyine kero umuntu agire gusine no nyine ndagira kuragera hotel.
ocha kuragira usine hotel ya go kumoye cha engendo go so kumoye cha edo via wata mabere saine tere maji you know quality ebinde yani bire bikogero muntu ya ache koirana na inde go kore biasara naye. Alright, erebu ya kigima abasaba bange mande toto tengera imambi ya bono mbale babeire babwate omoyo nga tigana tema mangana ya teknolojia emiremeye ere ase amangana yembe bose online babeire bakotema kurende ase chinjere chibakunya tema abande babeire bakuliana ni buchibesa bono mbale oranyolenga babeire bagutwara obokageranga emiremeye ya online teyo ene scam. Aha, njira kiye orabe okubaseminga emireme teri scam na ene okay scam chiro chinchiro bose okwibira nkoro ase mitanda okorende njira kiyo kwene kinga abantu bero chikoso asensemo area yo kokora emiremo na ende buna epco consulting mbali ko chikoli buchibesa cyabo nabo yo kwene kinga emiremo bawo chikokora nemiremo yeke ene bone gentegerane kumanyanga ngeringa oyo gokorangeringa nata kitako sine ne biasara byo sine gasi ata kitako kwa go kore naye obo chunguzi obo tukibwa ororenga no maene lakini rendo mna ndibona se epko abantu abange to kunyora go konya mbali bayigure neringa na lyo monu bali bamanyetenga oyo nyarebo mitona etete through this program ya gakonya kano na etete ga gakonya igorende ase okoligi chikasi muna bono ine party ende to gokonya abantu some of ebintu binde to konyoro abantu basinyire nonye nogo geko kogera abantu bakonyora chikasi nonye ne chi interview no bono no totere kenya chikasi nchirongenke chiri chiroro bali batari konyora sababu ki otari konyorere gasi nama Somalia obwata sometimes n'abantu batamanyite ko kwana biya batamanyite ko era neria mangano biya sometimes no nyine obwesoka na bokrabe ngankoli biya no nyine kiroko ganda say interview na boko onyora nga tori tayari ko se kwa interview yare nge saa 7 kwacha saa 7:30 kwa nyoro bona evivians na biko geronga onyorenga umuntu erende ni mwamini onye tagete ngo rebia 7:2 ocha saa 3 na kinda mulike gasi ono na ndege ndokende gesinye tamono ngororanga communication kwana mapema ngaki enchera narenge usine nyange yansareke usepike bige yansareke usegari yansareke umuntu tariko kotebinga na nyoriro lakini nchirande go lakini rine bale bago korabo na ne bale batariko korabo bale batariko korabo na buwanko gere biasara byakora biko bobye lakini umuntu gago tanga job na banate kitako cha studio lakini na nyori rugangi tigango tabi mapema nga tingo cha koi on time lorango sino tuare backup yo cha konkon iyo to kene te ko kwana igore communication egena mangana science proving one of the ways to succeed ne kero tumanyetenga egen to kero kinge richi korea saba ego se sano ibere mirongo 38 as a percentages unabona 7%, 38% and 55% na kiminetigo ekerongu kwana nae bono igamanga nae igangu kwana nae job 7% of my communication go say asa ogo engwane yeto bwate 7% namanga nae wede okay 38% is the tone yani na kingo nya kwan ikero mo na bara go tebi to lakini yake tebe nchira gete oyigo bobe lakini mo na ile kwan nchira gete ngao or tebe na mbia kwan so the tone alafu 55% body language kiango example kuna chite embassy konyore visa yo cha America asa basongo mono wego badigirali amaiso imi egero kwana na bara onye tori kubarigirali amaiso imi go ngainderere ibintu kwana ego mbiri byabo main lakini bono ase culture yeto kuligirali umuntu amaiso imi mono maybe bono e culture ngo chenjere singende to a very global village right lakini rende egero kuligirali umuntu amaiso mono igaiga America iyo minute ngano maino kwana lakini ekero taliko kuligirali umuntu ego maybe ngo ngainderere algo senko bisore
Igabono ibibionsi kumanyanga body language ibibono ne language yogo kwana utatumia mangana yani mnana kiomo tako akwe orokia ibibionsi na bibiko gabrava abantu bandi bakora banyora chigasi abandi mbakonyora because engenje bakwe orokia. Yeah. All right. Você naende tengena nere riboli naende inchera kieye umuntu arabega gwitanga nuko ngainwa ase mitandao ngemereme enkore gwari lakini onyore ne yobolimo yani scams inchera kiye abantu baraitanga na online scams. Number 1 umuntu onyoko gotebinga ndomere jibese manyego nda akorego tramanyo manyinga na ki na kyo chigonkonya. Igo omanyenga ogabunga na boko ba scam gosina boko ba count. Kiagera abantu umuntu onyuka chipo konye go take time umanyenga ki yani ubumanyi n'ekinguru oramanya kwanza mangana yanga na kino ubumanyi go study ubumanyi ora take time ora investigate yani ora chunguza kwanza umanye kwa mwanga no ubumanyi go study ubumanyi na ki also eminetinga banye ne company ya go tebanga ngokole katolegas a company na bukura bolinge website inga yere tonyara website ni bionyara le website onyora na nyemo to tebanga onde naro likirukuru ronda kwane nere nyibuna ki process yare so eminente naki na ayo kokore igendo ke sege songo to due diligence ko sokoro uchunguzi wao manyene otara ba scam ndio manyenga ekenege to kyo mane nken ko anyu senge ongon igendo kende kyo mane kabisa no go check internet na boko enda Google na boko search na boko ligeringa ki a company enero go stay na bono ngore ngumo na bara to me kusine jibe sa go tebinga click link ganye li kunaga igero kare nyo aleza wa onde no manye tengo onde yo go to me jibe so ebo say go rendenki bono ngirendo go click evento name it's going to navigate go kaletre eshida go karo uchunguzi wao. All right. E kampuni ino una epco mbole ndikyo mubegete bose mero berike mubegete rinda kwana kinga abantu bagochagabu karmo chikoba veka bose ko babwata ni nemeremo mbari go chikoliana nigo bose wetera mangana buna scams. Mono into gaiga America already into what they into bikunga checks and balances we go checking una bono chi system chete chogo ligere chiga CSO chiko posted they go check walinge nicho manage nicho warim because ama chikali yako govern machikali yako gara ako gamba na ki chiga chiko ligiu scammers ngo bwatu bali bago scam na bago correct na bago bwatu ba prosecuted so the main thing is in the one of the for example, I say Eco Consulting, we started not too long ago. Telikala manutu answer. Lakini ya saba ndobaitire program yetange mia moja na 160, mia moja istini, 95 were very high. Mostly na wange niga America, but ya wande na bakusia, wande na Kenya, wande na 26 different countries of origin. So the main thing in Bono na sa tawanga tigango torolo ko say ante ngaba Kenya because anya ba indi ba political school boindi ngaba Kenya ba tra political school Kenya ba kore internet kero ro electricity nero no ni blackout chikoraba na ba go kore chigas na ba west chinde una ba indi ba kore. All right. Ahandete obwato ko bosemi bwago chia asi serikali mate bono Kenya ntobwate county governments chire merongerere nainye echo chirense ya serikali enene ako semi kwankuru kego chia ase chi serikali chi county nabo ya serikali enene aso konya abasai anana mono kwenyorera emeremo wetera ase chinjira chekerero njira kiye bara baba konya abasai konyore emeremo bono iga aso oko rigere job ento ikrunga AI artificial intelligence ige kwa busa technology yani ige kwa ndra kwa evolve obi yambo linga ba Kenya babwate timona sana muna technology again reta kova abange bamenyete kirege ndumna ge mbaro bago tumia artificial intelligence yiyo kunga obo manyibwa which computer ora boli naki ngakingo roga igangike Kisumu
GPS got having again go wikiga. Eons is part of technology. So engen Japan dora nyare ko bago konyeka. No connection our local governments. We know President Ruto na America not too long ago. Akagenda into this IT yabantu abatoko IT. Agatokwanira in many other places na kiti gatokwanira na kitokubwatira na tokwanya abantu baitonka. So this is one of the ways we know ngokwana na ega. Inerenjere ya mera beko koleto bumanyo. Egera abantu baito banyare ko baba komenta masoma yu bali batagete ko yamenza. Gose bali no yo someta otabwati gas. Na bali ligeli yarenga kintu maybe nda kolenjere ngawo genkonye nyore gas. Maybe na bora tebenga tiangende ngole gas no nyu for free asigete ndara volunteer kidogo. Ni nyore bese ya lunch kusenda timanyi dikose option inero. Lakini no gotema koligeli nga inkitora koligela nyare kotokon. All right. Ere buya kegima boigo ense moyende naga nikomanyanga ase orogongo rwagusi meroberikyo yobwate asengenje watebanga obuyani go gochakera kobokoranka meroberikyo yobwate asogosira abagusi anemono bali baleime yorogongo rwagusi nchera kyorengerete ko basira Mono yonte de kubwatra na county governments as to kunyara kwande na barabu ase meeting buneiga egera ubu manyo wega to kwande na barabu banyare ko babako bonyora bamenye ko tabanga esingin jama somu na yale raisi kigero university of Kenya is very expensive you know masomo Kenya got very expensive even in high school chiwe sinechi nyingi Eka monta kolja masoma ata te komenta amasoma una bona se technology. Inkyo monta ta go take advantage ata we class kikere bunane tigange kore class kikya 16,000 tigange kore. Amanye go kore ki alige ga si gonga tabana county government. Baso mi avanto bai ta young people technology kiagera this enerenchira ya mambia the way of the future. All right. Igo that's what I would want to bring awareness inga ndeto bumanyo bumono na kuendera kuwatira na barabu no nyine in the future ndeto tamatorolenga tuwatira na bantu baitoga ge diaspora baliba unabona iganda ge ko tebiga job abali bale ge gambaro ba bekira bana babo bamwabo kurwa Kenya ase amasoma yega because bakubakanira kuruga iga kiagira mbara manyete go semba maite of course so abande ngo bagende to ko kwanika chinchile kablecho ere buya kegima ndochenga naro kubolia ribolinga I do understand why milk is put behind the supermarket so that as you go to eat you can buy as well as other commodities which you couldn't be able to recall. Tiada ngenda rochenga getogeranga amabere takobikubusi tobeka ngoboronge kuna kegerenga kegerete amabere akubisuko chimaiko senga ki tomanyako ikine kama kiabo unabona se America because ngoligere bali na ki ekaro job echa ide ibintu biko testing kwanza unabona tutebenga amabere atigaturanya beka mutu torera abantu bango chambito kibako ko because as America amabere narakogero montoga and grocery more often. Kiagera moroche to konya beka fridge for long, yani asinga kintami. So ama to koma kiagera ande kwere ni resto. So nya to konya beka ga torare na job e kara cha ga ko ma bero ko genda. Sino mogati o genda. No bero no mogati. But ekero to nyira ma ga job the same person you know it. Ya no bogo de ni magati o menta vinto beke. One ina bogo kompeanga. Okay, kero to nya beka tega ni. So that's ina we korpunga. Na inde ga ga no bono. Ekerevinto vile supermarket high level vile ukoligera na maisoga eba wakana chivese chinyinge vinto byabo kubeko gali ase a shelf as a supermarket lakini vile nsega egese ngenjo kunya go take time kuchikonya kwekumba ko viligereria vile bali wa as any manufacturers bali wakana a lot igo akero unabona tutebe ko say news wasine ya 9 p.m. Maikara manta wangi walenga waligereleti. Of course, ina record prime time. Mikiagira viewership. Wasa manta wangi na wao karaki.
that unity in. So all those things, the viewers na we go get a decision java medinga in the togo kora gen to get. Nda ko ringa neri mo kwango ila. Mostly unabona speech unabona America. Ikere president ya America wo kwan. The State of the Union address. Teri ko mogaso. Iye ko marago bekera abantu bayikirenga. Egere abantu abange banyare ko twara banyodere ringa neri. Atakito ko kwan. All right. Kwa birgo kwanira amangi anemono buna mogosira abantu nyene bose individuals ase ensemo eyo yakonyore meremo nabo obuya mono ntetu kwanire ebyasara omuntu naro gwate ebyasara byaye kulindi nagane tukumanya konyoro bose mikurwa ase epiko ninjira kimoko kanya abantu obwate ebyasara erinde kwegenderere gwetera asa mangana gwate banga nuko gachamali ko bose kutumika data ebyasara na bago boke meeting na epco ekorunga yani consultation meeting na bago boke meeting 1 hour toko lipisha chirubu is $50 as 1 hour as a chance 30 G7 the G7 economies when in America usually toko lipisha MEAMO for a consultation for example right bona egere twa una bono 1 hour yo ubu manyikwanyo no wonge mono tiganda kwa ringa nerimo naga kodere ka CSA bank ya ko Chase ga America so Chase nere bank ya nene kabisa America a president ye bank ya aterdega they last more algo tena na bokola ni gente na boko so megen teke mokulwa so monto 15 minutes kwalo cho ko iro bo mo bwa once ko gesoma so to so to ara birengero biringa inkinda anyare ko soma kulwa so monto yega na nyoro manyito bo manyigete igo una boxitra banta bangai ni mater nara lwa ta no musino mongai to sa ko nyoranga obongo bo itonko bo igoro torenga geto kingo golan una bono job e kero ko bategera na Frida CG a program ye no ya mambi igere very entertaining e bwato bo semio bo nene ngoro igono mo ko kwane binte bingem na ngo na igolindo ko ko tabana na omonto anye ka bwate nga ekero umuntu akwate ko sinechibese na rigyo musbati onde o riabwate na bako beroro igende kinara getegera sana ngatavanga chi discussion yijunga tanga iko ko tabya bande na kyo musbati ekolere egere umuntu tachi kunya ko tabinga na bwate chibese egere akole kende kyonse ategere ko sumugako naye tenenere inawe yanyore nga ngwe konyore enchona kingo tanga bona my mom mama the late got tenelete maendeleo ya wanawake na wale gote banga women empowerment diga abasubate banyare na baroko kweligeria engere some of them back are taken advantage of so to speak. All right yes umwanju muri Ndizi TV botambi ni gotebinga Ndizi TV ne twende to bwati bona bwe gotegerwo chinsemo bakakani agasori wono kwabere kirolinga nigatanda te kuikira abantu abangi kigimana ninde no mongo kigimanga no enaenga abere na arata to kwabere okonyora gwetira ase umuroberio bwensakia ni matinga nenchira eyemo enchira ya bene yogosema ni nabo bokwagachana ntutu akwana yagenda te gusi na igwato tebiri ayare ase chinse chiri cyangumbu ni maitenga kitora gendra kubwatira naiga abakonyoranga ntubune cyane cyo mugusi tuhabeire tokogenda ase harabami ndate bonura kwanira ibyasara biri bigo cyaka umuntu naro tete go cyake ibyasara byaye mbose emikiyobora moe tindate ko limitinga nenze mu ya technology mbose emikiyobora moe nabo kubwatirani nenjira ko epikomandate go sire ibyasara manono kuligerelia se ibyasara entekena no kuligerelia ntubona to kutumia chinamba Koro kikeregen. Una for example, anyi ne hoteli otete kuigora. Chi hoteli renga chile kabu. Chigo kora the same thing ikiri otete kokora. Anyi ne school otete kuigora. A competition chinamba bona chiyo kuligerenga. Chi hoteli chirenga chile nda kuchiko compete na chirocho. Anyi go kwa kwa ego devi asara bia ogabo otebana. Ngeto kina chigo kora kere etofauti. Kubwa ekyo
job wa okora asibia sarabia gen konye maybe job garo mo beto wa customer service go and na go kende tali kwa kama nyimbi yamun so maybe I go umanye go set aside nga nche go treat the customer chana via go konyora data yabo mangana wonde rietari aye namba yesimi nyore nga na neli baga rombo at time dikango nyago so TikTok go se Facebook go se Instagram na bongo bugere simin tabe ngati kango ndara kila customer tina mara for some time ndore go sina chaira so ebibyonse bikole chunguza olenge byasare mbiri bimbwate gaiga mbiri binda beke nonyene location asibigo chikomera ebibyonse nabyo okoligera linga demand yose abantu mba nakiba barabe bangani bagocha asibyasare bi. Alright, ere buya kegima singincho ochinga ebiro bya bere bikomnyoka kegima ndaite nkora libagali oli abene obe gugukwana no mugusi otatengerete bose muntu onde bose otengerete TV and Ndizi TV emambia yabono mbose mikyo urabe ukubwatoka bomweryo naboigo nkora libagali abene liugukwanira igoro ya epko naboigo chinchira abantu barabe bakubaikera senchira yabene togochikokora omoroberio gwensakia emambia yabono igen tegana ndanyare kotaba job ngeringa obumanyi neji obumanyi nechinguru aba inde bunanate ababwate abantu bakora kigasi cha technology for example nesingenjo bakorera ne babwata oyo mwabo ona uneke gusinga oyore eke gusingera yotango oyore obwato mwabo chanyomba omwabo obwato kokojaka omwabo obwato murabu ochaka wono eminating information ye onye nonye kwanyaranga job kusinaye kwategera ramanganaye lakini mumromi no kusimuso komino tanyi wedi na bewene to matevinga by the way nonye osaye to bwati time yoko kare gento gete onye ko bwato bumanyo bwo biga kwe bisiraye bwe ko manyene tebi abantu bande nabaroba konyeke because information is power obumanyi nechinguru igana kino inere moto yetoga igase epko make sure that we spread the message kuna Nelson Mandela tebenga obumanyi ochiseme na kige ndekera nekira anyare kurucho butaka igaba ibori bayito bari banyare go tokonya go tosomia bari banyare go tebi abana ngagende school baoniri chibando baoniri amaremo baoniri keregendo abana ba young people mbawone te kumanyanga a sacrifice yaba ibori ba megetinga tintegere ko let's down na wanga no ne poste yugo ko beko and over street cha Nairobi go sanda on sio tebenga gaki igombwate go saying ingingwale te igangwanye gas na inde onyo mondo go konjere ko somi beko mokyo bwa obwansi egero nyare ko bago konyeka ingane inde te tabane no bono my dad in that good example oyo mwabo bwato umwabo ochaka mno whatever so my ekero tata chiba sinchi arete agoto someri buno bono my brother and ko bwati but my cousin oyo rega America actually okoroku Samuel Nyanchoga niga tabetenga tikango somi abana ba my cousins mami to bakoreki baje gokonye kanera karatu leche base high school aga tokonye to gokoreki to gaje go konye because tata amwaka ne school fees nere kararinge that time so igo menye tena ekero gokonyo monto bino oine taracha kwaro sinayo go tambo kiramande ikina kindanya rego ingotaba right mbiamono ase ogo itaberana na boigo gwancherana tobe togosanga naye bene kurwa sense yo ya America ni matinga chinsemo echonigo nsanga pire ya kutuko bono iga sasa chabutuko nechitageka 16 okuno korwe kenene okwerwa okonene kigima ende tagingana to kwiranga ne cheche twabe toteba mbiamono kigima mbiamono na ende mbiamono kurwa ase omuroberio bwensakia emambia yabono ase gutubwati kole nendo bendere gusanga naye tigale ero libeli tangani
Nawoigo job nago kire sana bia mana soko ngari baga nago kire mono sikiagira gongo nyora nga enchara ya nene ringa na kinda nyoro ndata bi monto minda konyeke ikiagira na inchekera nta wate information ya na inche wana chande kete kono kuna edwarire na inche tiganta bi monto minda akonyeke nere. Alright. Umwanchumulilia Ondizi TV nigo tuabere togosanga nere Elvis Omboto kurwa ase ense area ya United States of America omochie okuruku Dallas. Berga usanga na intuvene ase emambia ya rero ime yomoroberio wensa. Kurende tinkweba owerenelia ababa kwene kinga omoroberio yo obero wikirana ingu muchakera Frida Kerubo oyo bagaka ngari bagalia bene bibeto kusanga no mogeni ito na boygo nkwanere Abigail Nyanchama yo bakane kichibiche chibego na mayogi abero wikirana asentira yo wikirana boygo nigo twarenge team NN Kigima Kelvin Mugambi boygo arenge ensemo boygo ensemo ya Stanley Ongeki gisairo renge ensemo area ye camera na boygo our super producer Sultan Victor Obani oyo renge maiga yo muroberio oyo bagakwene kinga umuroberio yo obere obotwikira kurua ase chinse chiri cyangumbu gwikira ime yense yaito ya Kenya goigo mulgeri Ondizi TV byamono aso tubwatya emambya bono imaitenga umuroberio yo obere go bosemira bwo uske kurua sekerengo ekemo otya asekerengo kembere gwikira chinga kichinde nabagane iriye oboreria obya ime Ondizi TV nabo bwansumusi twara ituko igia. Ondizi TV, ubwansu bw'omuguzi.